Shalom. Melalui channel YouTube GKPS Padang Bulan, hanami mewakili PHMJ pakon haganup majelis mangkatahon Shalom, selamat hari Minggu hubani hita haganupan, bapa, inang sonai age na maposo na dong i gereja on, sonai homa ni Shalom ihatahon hanami hubani nasiam haganupan bapa, inang na maposo, niombah sikolah minggu, na mandihuti ibadah live streaming i rumah, ronsi isapa hanami, Shalom. Selamat hari Minggu hubani haganup warga gereja Kristen na mandihuti ibadah melalui channel YouTube GKPS Padang Bulan on. Malas uhurta, bani sadari on, boi hita maribadah, ai ma bani Minggu Advent na parlobei. Domu jai, ase paima ipungkah hita ibadahta, dear ase buat hita panorang tongkin, laho saat teduh i tempatta masing-masing, manonggohon ase mardalan ibadahta sadari on ibagas harosuh ni Tuhan. Saat teduh imulai. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Pagijang ma ulu nima, ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima, ale labah na basaia, ase masuk ma Raja ni hamuliaon in. Ise ma na ni Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa, na gogoh anjaha panglima, Jahowa puanglima i paporangan. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so rimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Idop ni uhurMu do mambahen mandipar hanami hubani taun baru parhuriaon sadari on. Roh ma Ham hu tongah-tongah nami, anjaha pasu-pasu Ham ma hasadaon nami on, ase lambin iahapkon hanami banggal ni panogu-noguMu. Pargogohi Ham ma, ase lambin tambah haporsayaon nami, anjaha lambin martenger ni uhur hanami ronsi ujung ni goluh nami. Tangihon Ham ma hanami, halani AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul ma huria. Hosianna ma bai Raja na roh, parmahan na hun surga. Hosianna ma bai Raja na roh, puanglima tang na gogoh. Puji hita Tuhanta, marhitei na mandoding hita humbani buku Haleluya, nomor 398, ayat 1 tambah 2. Hosianna ma bai Raja na roh, parmahan raja na roh, puang lima tang na gogoh, mandoding na porsaya ganup, megah manogu-nogu. Amen, haleluya, puji ma goran ni Raja Siparmonang. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sompokkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganup jolma. Domma ihatahon Ham ase totap hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so hiharosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami paingatkon hasoman, gati pambahenan nami, parsahap nami mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamake hasoman padaskon sura-sura ni uhur nami tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawab nami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangga nami bei. Halani in, ase roh hanami ibagas unduk ampa toruh ni uhur hu lobeiMu, mansompotkon dousa nami, maidop ma uhurMu bennami. Sai sasap Ham ma dousa nami in. Tompa Ham ma uhur na bayu bennami, ase ulang inunut hanami mardousa dompak Ham age dompak hasoman nami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ibotoh nasiam do, laho mambuat dousanta do ase roh. Seng adong dousa ibagas Ia. Ganup na marianan ibagas Ia, seng mardousa. Ibagas na holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridohkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma kuria. Bani buku dodingta Haleluya ihatahon: Ai anggo lang iboban ho dousamu bani Jesus, seng saut be ho maluah. Malas uhurta, domma mangaku hita marhitei hasasapan ni dousa, janah sihol hita manaksihon haporsayaon, mandoding hita humbani Haleluya nomor 29, ayat 1 tambah 4, hanima na porsaya in, sai alo-alo Jesus in. Hanima na porsaya in, Anggo dosamu bani Jesus roh, seng saut be ho maluah. Tongtong ma sogop ringis ni Jahowa Naibata in hubam na pag manahan. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Ai anggo lang iboban ho dosamu bani Jesus roh, seng saut be ho maluah. Tongtong ma sogop ringis ni Jahowa Naibatanta in hubam na pag manahan. Gaduh-gaduh dosa pakon hinasampor ni uhur. Pasasapkon hatuaran. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so rimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manorhon na parngit bani panorangan ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hagori toruh, mulak manggoluh hubani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so rimbang in. Hunjai ma Ia magira laho manguhumi na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani huria parsaoran na mapansing in, parsaoran ni na sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Sonari tangar hita ma tingting. Shalom ma hubanta haganupan, selamat datang, selamat mandihuti kebaktian hun GKPS Padang Bulan, hubani nasiam na mandihuti secara live streaming. Terlebih bani hasoman nami na nono pe ongga mandihuti kebaktian hun GKPS Padang Bulan, selamat markebaktian ma hubani nasiam. Malas uhurta, terlebih bani hasomanta sakuria, na ibere pertambahan usia ibagas saminggu on, ipukah ma ai humbani tanggal 22 November das hubani sadari on 28 November. Bani tanggal 23 November, ai ma Bapa Wingsar Indrawanto Simarmata, pakon Bapa John Rionald Simarmata. Inang Resni Damanik, Karis Samuel Sembiring, pakon Jesslyn Fiona Purba, marulang tahun bani tanggal 24 November 2021. Bani tanggal 26 November, Bapa Jansen Mangapu Damanik, Bapa Sah Maruli Pandapotan Girsang, Bapa Derwin Purba, Bapa Relki Saragih, pakon Novilda Saragih. Bani tanggal 27 November, Inang Marta Ritonga, Inang Reski Dina Sagita Saragih, Inang Betty A. Saragih, Inggo M. Damanik, pakon Eljore Novinski Saragih. Bani 28 November, Inang Senyorita Saragih. Ihatahon hanami panjang umur hubani nasiam, sehat-sehat, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Na martugas bani kebaktian Minggu tanggal 5 Desember 2021, bani minggu on iadongkon do pesta na maposo i kurianta, na martugas ai ma parambilan Alon Ginting, paragenda Brian Purba, pandoding Relina Saragih, partingting Sujono Sumbayak, Pemusik tim Naposo, song leader Yesi Sipayung, Dewi Sinaga, Selna Sinurat. Protokol kesehatan pakon penerima tamu Ari Sijabat pakon Lydia Garingging. Keamanan dan parkir Anggi Sumbayak, koordinator pengurus Naposo. Jadi bani minggu na roh dalam rangka memestahon pesta Naposo, na martugas ganupan ai ma humbani Naposo kuriata. Na mangihut bani ari Kamis tanggal 2 Desember 2021, iadongkon pembinaan hubani, secara khusus hubani calon sintua pakon syamas i kuriata, ibuka pukul 17.30. Narasumber ai ma Bapak Pendeta Dr. Jan Hotner Saragih. Tema mangarusi kurikulum pembinaan humbani calon sintua pakon calon syamas. Iarapkon hanami ase haganupan calon sintua pakon calon syamas sirsir ma mandihuti acara on, iadongkon hita melalui aplikasi Zoom Meeting. Na mangihut sinode jemaat, bani minggu sadari on, ibaen hita do sinode jemaat, ai ma na laho manusun program kerja pakon anggaran tahun 2022, halani ai haganupan anggota sidi kuria on iontang do mandihuti sinode jemaat on, na ilaksanahon melalui Zoom Meeting, ipukah pukul 13 WIB atau pe jam 1 siang. Sermon guru-guru sikola minggu via Zoom, iadongkon bani Minggu 28 November 2021, ibuka pukul 19.30, na mambobanhon ai ma Bapak Pendeta C.H. Purba. Na mangihut pengadaan alat musik keyboard. Sadokah on adong do dua keyboard ipake hita bani kuriata. Jadi bani piga-piga bulan terakhir on domma gati keluar masuk bengkel untuk servis. Halani ai iporluhon ma homa mengingat bahat ni kegiatan tumpuan pakon seksi-seksi kuriata. Jadi domu bani rapat bani majelis, bani sermon, itetapkon ma pengadaan keyboard, janah domma isurvei humbani komisi musik gerejata, hargani 19.600.000. Domu bani pengadaan on ipangido hanami hubani hita haganupan kuria GKPS Padang Bulan ase berpartisipasi ma hita bani pengadaan on. Sadia pe bahat ni na boi bere hita, bagas malas ni uhur ma hita mambere, ase boi terlaksana pengadaan keyboard domu bani pelayananta i gereja on. Untuk patumpuhon bagel ni uhur pengadaan keyboard on boi iondoskon hubani bendahara sektor, atau pe langsung hu bendahara kuria, atau pe melalui rekening Bank Mandiri GKPS Padang Bulan na tertera bani layar atau pe bani kertas tingtingta na i-share bani grupta masing-masing tene. Na mangihut parpadanan marhajabuan, sihol mambahen parpadanan marhajabuan ai ma Sartika Purba, boru ni keluarga J. Kartinus Purba, inang Sintua Mariati Sipayung hun sektor 3 kuria on, pakon tunanganni Edwin Andi Lelono, niombah ni Bapa Edi Effendi Nahinan, inang R.R. Teresia Margaret Handayani, hun GPdI Sion Jember. Iadongkon bani ari Sabtu on, tanggal 4 Desember pukul 10 WIB marianan i gerejata GKPS Padang Bulan. Barita pusok ni uhur, domma marujung goluh Bapa G. Rajagukguk, simatua ni Bapa Lagi Mansah Purba hun sektor 4. Bani ari Minggu 21 November 2021, rumah duka Tanjung Balai domma isuankon bani ari Kamis 25 November i Tanjung Balai. Tonggohon hita haganupan ase keluarga na tinading ni bapa on podas tarapoh. Natal Bapa Inang, adong piga-piga, na parlobei. Mari kita dukung dengan doa segala persiapan panitia Bapa Inang, panitia Natal Bapa Inang 2021 yang akan dilaksanakan pada tanggal 18 Desember 2021, hari Sabtu pukul 17 WIB i GKPS Padang Bulan. Bentuk acara perayaan Natal Bapa Inang 2021 adong iadongkon malam puji-pujian. Malam puji-pujian on iadongkon bani tanggal 15 Desember. Selain malam puji-pujian, dalam menyambut perayaan Natal Bapa Inang iadongkon do homa aksi kasih. Jadi ase ganupan ma hita kuria on berpartisipasi guna mendukung sukses ni Natal Bapa Inang gerejata. Na mangihut sinode resort. Sinode Resort Polonia ai ma dalam rangka pertanggungjawaban pelayanan tahun 2022 pakon program kerja APBD Resort Polonia tahun 2022. Sinode Resort on iadongkon secara hibrid melalui tatap muka pakon Zoom meeting. Iadongkon bani hari Sabtu tanggal 4 Desember pukul 10 WIB marianan i GKPS Hang Tuah. Jadi pangindohon humbani pengurus resort, perwakilan humbani piga-piga jemaat, na domma itontuhon jumlahni, humbani gerejata itontuhon perwakilan na mandihuti tatap muka bahat ni 10 halak. Ase hubanta majelis boi mandihuti sinode resort on. Na terakhir, parpudi sahali ai ma bani perkembangan COVID-19, baik ma i tingkat provinsi pakon Kota Madya Medan, secara data terus do menurun. Humbani data na ijalo nami, humbani Provinsi Sumatera Utara, bahat ni onom halak per hari, ibagas sada minggu terakhir on. Kota Madya Medan, sada halak per hari. Hassi pe sonai totap do ipasingat hanami hubanta haganupan na mandihuti kebaktian, ase totap mandihuti protokol na domma itotapkon pemerintah, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, pakon membatasi mobilitas, atau pe menjauhi kerumunan tene. Ai ma piga-piga na boi padas hanami bani tingtingta bani bagas saminggu on, martonggo ma hita. Hubamu ale Bapa nami marayang bangsa nagori atas. Puji-pujian pakon tarima kasih iondoskon hanami Bamu Tuhan. Halani idop pakon holong ni atemu boi hanami mandalani bagas saminggu on bani masam-masam aktivitas nami Tuhan, kuriamu, bapa inang naposo, sonai homa niumbah nami sikola minggu. Malas tumang uhur nami, bere Ham kesehatan, hagogohon bennami ibagas nami manggoluh, mandalani goluh nami ari-ari on Tuhan. Ganupan in Tuhan, sedo halani pangabak nami, parlaho nami i lobeimu. Porsaya hanami haganupan in Tuhan halani holong ni uhurmu bennami haganupan. Bapa nami na i surga, martarima kasih do hanami hubani Bamu, tarlobih bani hasoman nami na marulang tahun ibagas saminggu on, baik ma isobut hanami ibagas tingting, atap pe na lang isobut hanami, tapi bani ulang tahun ibagas saminggu on Tuhan. Harapan nami Tuhan, ase Ham ma tongtong mambere hasehaton, hagogohon hubani sidea Tuhan. Ase tongtong sidea marmalas ni uhur Hubamu, hassi pe aha na idompakkon sidea. Malas ni uhur, pusok ni uhur Tuhan, tetapi boi nasida mamuji pakon pasangapkon Ham, ibagas na martamba-tamba usia na iberehon Ham hubani sidea Tuhan. Bapa, domma homa ibogei hanami tingting na dob masa pakon na sihol pamasahon i tongah-tongah ni kuriaM on. Tarlobih mantonggo hanami, tongkin nai pe Tuhan, salpu kebaktian, iadongkon hanami do sinode jemaat i kuria on. Ai ma dalam rangka manotapkon rencana program pakon anggaran untuk tahun 2022 Tuhan. Martonggo hanami ase Ham ma mangojur haganup kuria anggota sidi GKPS Padang Bulan on Tuhan, ase boi mandihuti sinode jemaat on melalui Zoom meeting ya Tuhan. Ase boi hanami mambere masukan-masukan, ase lambin dear ni pangidoan nami tongah-tongah ni kuriamu on Tuhan untuk tahun 2022 Tuhan. Ase haganupan hanami berpartisipasi dalam mamajuhon kuriamu GKPS Padang Bulan on Tuhan. Bapa, Ham ma homa mamasu-masu peralatan na sihol gunahon nami tongkin nari Tuhan. Baik listrik, jaringan internet, pakon na legan Tuhan. Ase boi haganupan in marfungsi ibagas na dear Tuhan. Ase boi komunikasi nami hubani hasoman nami sakuria na ija jabu atap na ija marianan Tuhan, boi dear Tuhan. Bapa, martonggo do hanami hubani Bamu, bani niombah ni kuriamu na sihol mangadongkon marpadan marhajabuan bani ari Sabtu on Tuhan. Mamasu-masu Ham ma Tuhan bani kedua belah pihak, pihak paranak pakon parboru Tuhan. Ibagas persiapan demi persiapan na sihol iadongkon sidea Tuhan. Ham ma tongtong mambere kesehatan hubani keluarga, ibagas na mampersiapkon parpadanon on Tuhan. Sonai homa hubani sektor tolu na mangambil bagian, na martugas bani marpadanon Tuhan. Ham ma mampargogohi sidea ase boi ibagas na dear persiapan demi persiapan sidea Tuhan, ibagas melayani kebaktian marpadanon Tuhan. Martonggo do hanami bani Bamu Tuhan, bani sinode resort na sihol iadongkon homa bani ari Sabtu on. Ai ma dalam rangka laporan pertanggungjawaban tahun 2020 pakon penetapan program dan anggaran tahun 2022 Tuhan. Masu-masu Ham ma Tuhan haganup pengurus resort Polonia Tuhan. Bani ketua, sekretaris, wakil ketua, bendahara pakon anggota Tuhan. Ase boi sidea ibagas na malas ni uhur mampersiapkon laporan pakon program na sihol ibobankon sidea bani ari Sabtu on Tuhan. Sonai homa ni hanami opat kuria na mandihuti sinode resort on Tuhan. Ase boi hanami berpartisipasi, mambere masukan, evaluasi domu kemajuan resort Polonia on Tuhan. Bapa na i surga, martonggo do hanami Bamu, terlebih ma i bani hasoman nami, hasoman sakuria nami na ibagas parnaboritan. Secara khusus hubani inang Samas Paulina Lumbantoruan Tuhan. Piga-piga ari na lewat domma ia masuk rumah sakit Tuhan, bani transfusi darah dan rencana sihol iadongkon operasi bani patar ari Senen Tuhan. Iondoskon hanami nongkon hu Bamu Tuhan ibagas persiapan uhur pakon pikiranna Tuhan, ase ibagas na tenang marondos hu Bamu. Ham do tambar na gogoh lobih humbani dokter Tuhan. Harapan nami Tuhan, ase Ham ma mambere habisuhon hubani tim medis na sihol mangadongkon tindakan medis bani patar Tuhan. Ase boi proses operasi on marjalan ibagas na dear Tuhan. Sonai homa ni hubani keluarga na mandampingi Tuhan. Ase Ham ma tongtong na mampargogohi sidea Tuhan. Marondos hu Bamu Tuhan. Bapa na i surga, sonai homa ni hubani orang tua nami lansia, na ibagas parnaboritan na timbal bani padoman ni Tuhan. Martonggo nami hubani inang Nyonya SD Sipayung, Bapa Permain Girsang, Bapa Jik Sinar Damanik, Bapa R.H. Tarihoran, pakon na legan Tuhan, pakon haganupan keluarga na mandampingi sidea Tuhan. Ham ma mampargogohi sidea Tuhan, ibagas sagala ikon angkula harapan nami Tuhan. Totap ma Ham manatap sidea Tuhan, ase haporsayaon sidea Tuhan ibagas na galek, boi totap toguh, boi totap kuat ibagas Ham Tuhan. Pasu-pasu Ham ma tambar na ipangan sidea Tuhan, ase boi in gabe dalan pabodaskon sidea malum, pabodaskon sidea maraktivitas songon na somal Tuhan. Bapa nami na i surga, martonggo do hanami Bamu bani kondisi bangsa pakon negara nami on Tuhan. Ase Ham ma tongtong memberkati, mamasu-masu pemerintahan nami humbani tingkat tertinggi pakon das hubani tingkat terendah Tuhan. Malas uhur nami Tuhan bani kondisi pandemi na idompakkon hanami piga-piga tahun on Tuhan. Bani data na domma ibogei nami terus do manurun Tuhan. Halani ai Tuhan, porsaya hanami in halani campur tangan-Mu ibagas pemerintahan nami on Tuhan. Ase pe sonin Tuhan, ujur Ham ma hanami haganupan masyarakat, terlebih pagori ni kuria-Mu, ase totap mandalankon protokol kesehatan na domma itetapkon pemerintah. Ase totap hanami boi marjaga-jaga bani situasi on Tuhan. Bapa, on ma tonggo nami. Ibagas haganupan in Tuhan, mangahap do hanami dosa pakon palanggaran nami. In pe Tuhan, ondos Bamu ma, halani Ham dosa na boi mansasapotkon in Tuhan. On ma tonggo nami, na iondoskon hanami ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipagoluh nami. Amen. Songon topik ni Minggu Advent na parlobei banta sadari on, mangalo-alo parroh ni Tuhan ibagas hapansingon. Sihol ma hita homa laho mangalo-alo ambilan na laho ondos banta bani sadari on, dear ase puji hita lobei Tuhanta, marhitei mandoding humbani Haleluya nomor 27, ayat 1 tambah 4, patahar ma horbangan in, ai domma roh Rajanta in. O Jesus, roh ma Ham hujon, domma huungkab uhurhon. O Jesus, roh ma Ham hujon, domma huungkab uhurhon. Patuduh hinaholongmu, ondoskon hinalayakmu. Marhitei-hitei Tonduymu, bobai ma ahu hu surga in. Dodingkon hita use ayat na paopatkon. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amin. Kuria na hinarga ni Tuhan, imasuki hita Minggu Advent na parlobei, janah Minggu Advent ai ma tahun baru kuria. Jadi, sadokah Minggu Advent, kita sekaligus juga merayakan tahun baru kuria. Dob konsi ilopusi hita ujung tahun kuria, pardingatan bani na matei. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta tarsurat bani 1 Tessalonika 3 ayat 9 das hubani ayat 13. Sonon ihatahon: Tonggo andohar boi marsididahan use ampa kuria ai. Ai tarima kasih na sonaha ma boi hatahononnami bani Naibata, bahen balos ni haganup malas ni uhur na iahapkon hanami i lobei ni Naibata mardingat nasiam? Borngin ampa arian, gomos do hanami martonggo, andohar boi idahonnami bohi nasiam, anjaha gokannami atap aha na hurang bani haporsayaon nasiam. In pe, Naibata Bapanta ampa Tuhanta Jesus ma na parandang langkahnami bani nasiam. Anjaha Tuhan in ma na manggoki ampa na manambahi holong ni uhur nasiam sama nasiam, age bani haganup, songon hanami mangkaholongi nasiam. Sai ipatoguh ma uhur nasiam, gabe boi nasiam jongjong i lobei ni Naibata Bapanta, pansing anjaha seng panurakan bani parroh ni Tuhanta Jesus rap pakon haganup na pansingni. Sibar jai ma dasni. Kuria na hinarga ni Tuhan, bani dunia pertanian, tapi maaf, seng pala sai ilmiah on songon bahasa akademis tene. Halani ijon bahat do pakar-pakar soal pertanian. Adong do sinobut perlakuan pratanam, perlakuan sesudah tanam atau pasca tanam hubani suan-suanan. Dua pahara on manontuhon tumang hubani hasil na sihol arapkononta. Somalni bani pratanam, ia porluhon do na sinobut persiapan lahan. Marhite na paborsihkon lahan ai, membentuk lahan ai domu hubani aha na sihol isuan bani lahan pertanian ai. Agak lebih modern, iadongkon ma pengukuran pH tanah. Ijon marlaku ma jurusan-jurusan ilmu tanah tene. Halani lape tontu sada hamparan ai dos kandungan-kandungan ibagas tanoh ai, maka diperlukan tes tanoh ai. Sehingga marhitei hasil humbani penelitian pasal tanoh ai, boi ma ibahen tindakan, perlakuan, baik marhitei na mambere pupuk atap na legan. Tapi i pudi ni ai, nasiam bapa inang, ada proses yang tidak kalah pentingnya, ai ma penentuan bibit. Halani naha pe nini jenges ni tanoh ketika bibitnya tidak berkualitas, maka dia tidak akan tumbuh dengan baik. Maka proses pembibitan menjadi salah satu kunci sukses pada dunia pertanian, dunia peternakan. Makani na ipilih ai ma bibit yang disemaikan berkualitas yang baik. Dob konsi ai iadongkon ma manuan. Janah bani proses pertumbuhanni, seng hape sungkup isuan tumang. Age pe songon na jenges partubuhni, ra do tiba-tiba melus. Apalagi anggo somal nasiam manuan jahe, bapa inang. Ra do jenges bulungni, lang piga dokah mintor korah buahni ibagas. Gosong nini halak. Maka pasca tanam dibutuhkan perawatan, pemeliharaan, tindakan-tindakan, baik na marhitei paborsihkon humbani gulma tanaman na legan, baik ma mareksa apakah ada hama atau virus yang telah datang. Maka diperlukan tindakan-tindakan perawatan, pengobatan, dan lain sebagainya. Halani memang bage do tantangan tene. Ada banyak faktor X yang menentukan i luar kendalita. Baik cuaca, baik suhu, baik suan-suanan i sekitarni, dan lain sebagainya. Maka tidak gampang. Ada proses yang meletihkan dob konsi pasca tanam. Anggo haduasi on domma iorjahon dengan baik, maka harapan adalah dia akan berbuah, menghasilkan sesuatu yang maksimal. Tontu dong do use faktor na legan na manontuhon adalah faktor pasar. Ra do jenges buahni, tapi hargani lang adong. Terakhir, harapan menjadi sirna. Tetapi bani halak petani, harga itu adalah sesuatu yang kesekian. Tapi kebahagiaan seorang petani adalah ketika yang dia tanam bertumbuh dengan baik, berbuah dengan lebat. Hita ganupan, ai do na ihorjahon apostel Paulus bani teks ni ambilanta on. Dob konsi ipajongjongni kuria Tesalonika, sada kuria na parlobei i daerah Eropa, dia masih bertanggung jawab. Age pe ipatugahni do bani teks ni ambilanta on sonaha pertumbuhan ni kuria Tesalonika ai, bahkan luar biasa ihatahon ai tarima kasih na sonaha do boi hatahononnami bani Naibata. Bahen balos ni haganup malas ni uhur na iahapkon hanami i lobei Naibata mardingat nasiam. Ada pertumbuhan iman yang sangat luar biasa bani kuria Tesalonika. Tapi Bapa Inang, Paulus mangida bisa saja ada pertumbuhan yang luar biasa. Boi do jenges pertumbuhan ni kuria ai. Tapi sadar do Paulus manuankon Ambilan Na Madear bani halak Tesalonika sehingga mereka bertumbuh menjadi sebuah jemaat pertama di Eropa. Bukan saja hal itu yang terpenting. Halani usih do songon suan-suanan ai. Dalam proses pertumbuhan ni kuria ai, perkembangan ni kuria ai, adong do faktor X, ada faktor penghalang, ada faktor pengganggu pertumbuhan itu. Janah Bapa Inang, kuria ai betul bertumbuh dengan baik, tapi bani sisi na legan, adong do halak Jahudi, adong do halak Junani, adong do ibagas kuria ai yang mencoba mengganggu pertumbuhan haporsayaon ni sidea. Age kota Tesalonika ai sandiri, di mana mereka ditanam oleh Paulus, ija sidea ipajongjong Paulus gabe sada kuria, juga menjadi faktor X yang bisa saja mengganggu haporsayaon ni sidea. Bani kondisi ai, maka usih songon pertanian nangkin ai, sangatlah dibutuhkan tindakan upaya pasca tanam. Janah on do na iorjahon apostel Paulus. Borngin ampa arian, gomos do hanami martonggo. Andohar boi idahonnami bohi nasiam, anjaha gokannami atap aha na hurang bani haporsayaon nasiam. Tidak cukup hanya mendirikan, tidak cukup hanya membuat dia bertumbuh, tapi porsaya do Paulus bahasa dalam pertumbuhan itu pasti ada yang kurang dan perlu dicukupkan. Pasti do adong gangguan, pasti do adong hambatan bani pertumbuhan ni haporsayaon ni sidea ai, sehingga perlu lagi dicukupkan. Porlu use ipupuk, porlu use ibere nutrisi, dan lain sebagainya. Jadi lang soh. Lang soh Paulus pitah mangidah hinajenges ni pertumbuhan ni sidea ai. Karena dia sadar setiap pertumbuhan pasti ada tantangan. Setiap pertumbuhan pasti ada halangan dan lain sebagainya. Dia tidak berhenti pada euforia kesuksesan pajongjongkon kuria Tesalonika. Janah ai do homa na ipasingat age pamarentahta tene. Bani laporan nangkin i Medan hanya ada tinggal satu. Secara umum Indonesia sukses menyelesaikan, menurunkan dengan cepat halak na terpapar pandemi COVID-19. Dan sangat memungkinkan juga halani kondisi ai, barita ai, orang-orang menjadi euforia, menjadi kegembiraan yang kebablasan, sehingga lupa virus ini masih ada. Lang huboto ra do sadar atap lang isadari hita, secara pribadi, au pribadi pe, ma hampir-hampir lang hudingat be COVID-19 on. Lang songon na hinan tene. Setiap hari berita, apalagi lewat han rumah, ganup ari tiap holang sajam lewat ambulans. Ya. Oh, COVID. COVID, hu Siantar pe diri papasan, han Siantar hu Medan, ra do 15 sadari, sanggah panorang i tolai tumang. Papasan pakon mobil ambulans menuju Medan. Ra do halani euforia kesuksesan ai, kita menjadi lengah, hape tantangan masih banyak. Virus ini belum selesai dan tidak akan pernah selesai. Sehingga icuba pamarentah do marlajar humbani pengalaman-pengalaman. Seluruh Indonesia pada tanggal 24 sampai tanggal 2 Januari 2022 ditetapkan kembali level 3. Halani memang bahat event na sihol iadongkon Indonesia. Pada Januari 2022 akan ada pertemuan G20 di Bali. Tontu ai halani idah kemampuan bangsa on mengatasi, menurunkan, menekan lajunya penyebaran COVID-19. Usih hujai do age Paulus. Seng soh ia bani kegembiraan, seng soh ia bani euforia halani domma jongjong kuria Tesalonika bertumbuh dengan baik. Karena semakin pertumbuhan semakin baik, sebenarnya akan ada juga tantangan yang lebih kuat. Halani ai ihaporluhonni do tong mamikirhon, mangidah, manise kuria ai. Sihol do uhurni roh manohu kuria Tesalonika ai. Sampai ihatahon bani ayat 11 in tene. In pe Naibata Bapanta ampa Tuhanta Jesus ma na parandang langkahnami bani nasiam. Dia punya keinginan untuk hadir bersama kuria Tesalonika ai. Dia punya keinginan untuk sama-sama belajar tentang Injil itu, tentang firman keselamatan itu. Dia ingin mengajari mereka, semakin memperlengkapi sidia bani aha na hurang, ase haporsayaon ni sidia semakin kokoh. Dia ingin melindungi iman percaya, pertumbuhan yang baik itu humbani haganupan naborit-naborit, humbani haganupan tantangan-tantangan, pangajarion-pangajarion na boi mambahen magou use sidia. Harapan ni Paulus isobut bani ayat 13 ai. Sai ipatoguh ma uhur nasiam, gabe boi nasiam jongjong i lobei ni Naibata Bapanta, pansing anjaha seng panurakan bani parroh ni Tuhanta Jesus rap pakon haganup na pansingni. Hita ganupan, tangkas do iidah kuria ni Tuhan ai. Tangkas do iidah Paulus toguh ni haporsayaon ni sidia, pertumbuhan ni haporsayaon ni sidia. Janah lang sekadar bertumbuh haporsayaon ni sidia, tapi dihut do homa marbuah. Nini bani ayat 12, anjaha Tuhan in ma na manggoki ampa na manambahi holong ni uhur nasiam sama nasiam. Jadi, bapa inang hita haganupan, ternyata beriman itu tidak cukup bertumbuh, baik secara jumlah, tetapi beriman itu juga harus berbuah. Janah buah nini bani teks ni ambilanta on adalah kasih. Maka iman dan kasih itu sesuatu yang tidak terpisahkan. Beriman dan memiliki kasih itu sesuatu yang harus. Tanda orang yang beriman adalah orang yang memiliki kasih. Anggo lang sonai ai, maka sebenarnya dia hanya menghasilkan daun. Tumbuhan itu hanya segar daunnya, tapi tidak memiliki buah. Dan akhirnya dia tidak berguna bagi sang pemilik pertanian. Anggo isuan hita ute, bapa inang, ra do da bulungni, cabangni, ramos tumang. Jenges, ratah, tapi lang adong ongga marputik. Pengalaman nami na gati masa sonai ai, pe lang hubotoh naha mangatasi ni. Kelengkeng tene. Ya. Kelengkeng itu sering sekali rimbun, jenges tumang, batangni kokoh, cabangni bahat, bulungni rata, tapi lang ongga marbuah. Piga-piga huidah suan-suanan kelengkeng sonai ma. Susah tumang marbuah. Berarti ada sesuatu sebenarnya bermasalah. Ada zat mungkin, ada mungkin nutrisi yang tidak ada di dalam tanah itu. Yang bisa merangsang terjadinya munculnya buah bani suan-suanan ai. Atap suan-suanan na legan, mangga pe ra do sonai. Makani teknik orang tua sapari, mintor ibuat ma parang, itagili ma batangni. Dong do homa na marbuah, age pe lang hubotoh teori aha do ai. Tapi nai ma cara orang tua sapari. Anggo dong suan-suanan lang ra marbuah, hape jenges do, mintor ibuat ma parang, igatgati ma bona ni hayu ai. Memang dong do piga-piga dokah marbuah, tapi dong do sampe laho bois igatgati lang marbuah. Iya. Mase sonai ai, nai do tradisi nini. Hape lang boi hupatorang mase boi marbuah halani igatgati. Apakah menjadi terhalang asupan makanan hubani bulung dan lain sebagainya. Tapi na jelas, Bapa Inang, bisa saja menjadi Kristen itu tren. Korea sompat do menjadi negara pertumbuhan kekristenannya sangat luar biasa. Korea Selatan. Sompat. Tapi sonari generasi muda Korea sonari sudah meninggalkan. Yang tren adalah K-pop tene, ya, BTS dan lain sebagainya. Domma dunia na sonai ai na musim sonari. Pada awalnya kekristenan di Korea itu sangat luar biasa. Tren pertumbuhannya sangat luar biasa. Janah buei do sonai ai. Ada tren pertumbuhan yang sangat luar biasa, tetapi tidak bertahan karena tidak selalu diisi, dibaharui oleh firman Tuhan itu. Tidak tangguh, tidak tahan terhadap dunia yang berkembang ini. Lang hubotoh apakah pandemi ini juga membawa kita kepada tren itu. Setangguh apakah warga gereja menghadapi pandemi ini? Setangguh apakah keinginan warga gereja beribadah, bersekutu dengan Tuhan dengan cara apa pun, baik dengan cara teknologi? Maka pertanyaan besar pasca pandemi adalah bagaimana gereja kembali membawa umatnya ke gedung gereja. Lang persoalan na urah ai, Bapa Inang. Tidak mudah membawa kembali jemaat untuk masuk ke gedung gereja. On ma terbukti tene. Lang piga. Itu pekerjaan kita pasca pandemi ini. Ai horja ni hita, majelis pasca pandemi on, mengembalikan jemaat kita masuk ke ruang gereja. Halani sadokah on, mereka sudah di luar ruang gereja beribadahnya. Maka tantangan bergereja ke depan sangat rumit, sangat sulit. Age tradisi-tradisi bergereja kita juga. Itu PR besar bagi kita. Itu tantangan besar bagi gereja-gereja. Itu persoalan besar bagi gereja. Belum lagi persoalan-persoalan yang lain. Maka tugas gereja, tugasta selaku halak na porsaya adalah saling menopang, saling menguatkan, saling mengingatkan, saling menegur, saling memelihara satu dengan yang lain. Songon na ipraktekkon Paulus marhite Timoteus na isuruhni manohu use kuria Tesalonika ai, manramotkon, mangajari, mamodahi, manogu-nogu, menopang supaya mereka kuat dalam segala hal, sehingga mereka tetap beriman dan berbuah i tongah-tongah ni pargoluhon ni goluhta. Bapa inang kuria na hinarga ni Tuhan. Imasuki hita minggu Advent na parlobei. Na ija secara umum tema besar Advent na parlobei ai ma pasal pangarapan. Songon pangarapan ni apostel Paulus na luar biasa hubani kuria Tesalonika, ase hot pertumbuhan ni sidea, ase marbuah sidea. Tontu ai do na sihol ibobai hita bani na mamasuki Advent na parlobei. Ada harapan. Dob konsi ilopusi hita ujung tahun kuria, pardingatan bani na mate. Ija bani pardingatan bani na mate ai ada kesan semua sudah berakhir. Marhite na marujung goluh na hinaholonganta ada kesan semua sudah berakhir, apa gunanya lagi? Lang adong be hasomanku. Ada kefrustasian, ada keputusasaan. Ada banyak hal yang tidak bisa lagi dicapai secara bersama-sama. Ada banyak pertanyaan, sonaha do goluh nami, dob konsi on, dob konsi itadingkon bapa, itadingkon inang, age itadingkon niombah. Ada banyak keraguan. Ada banyak kehilangan pengharapan. Maka Advent yang pertama ini membawa kita kembali manogu-nogu hita use, ase mulak pangarapanta hubani Naibata ibagas Jesus ai. Sehingga iman kita kembali berpengharapan bani holong, bani panogu-noguon, bani panopangan ni Jesus ai, na sihol tubuh. Maka setiap orang yang percaya pada Advent yang pertama ini iojur untuk hidup berpengharapan. Dan orang yang berpengharapan adalah orang yang beriman dan imannya berbuah. Itogu-togu do hita, iramotkon Naibata do hita, ase totap marpangarapan hita, supaya kita semakin beriman dan kita semakin berbuah i tongah-tongah ni pargoluhonta. Persoalan lape salosei. Tantangan beriman kita belum selesai. Tantangan ni pargoluhonta lape salosei. Ganjang ope persoalan ni goluh on. Bahkan ihatahon, dan Alkitab memastikan bahwa hidup bukan akan semakin mudah, tapi akan semakin sulit. Dan i tongah-tongah kesulitan ai ma, Bapa Inang, kita merayakan pengharapan itu. Pangarapan ai ma na mambahen hita tetap bersemangat, gereja tetap bertumbuh, keluarga tetap berjalan, persekutuan tetap berjalan, Karena ada Tuhan kita yang akan memelihara, memperhatikan, yang akan memeluk kita. Ahu marosuh tumang mangkatahon sada buku karya Pandita Profesor Doktor Yoas Adi Prasetya. Gereja pasca pandemi, Allah merengkuh. Sodap tumang hata-hatani, ihatahonni, tidak ada di masa pandemi ini yang tidak rapuh. Bani masa pandemi on, Bapa Inang, tidak ada yang tidak rapuh. Negara aja rapuh. Ekonomi rapuh. Hubungan sosial rapuh. Tidak ada yang kuat. Tidak ada yang tegar menghadapi pandemi ini. Selevel Amerika, negara adidaya saja terpuruk secara ekonomi. Kebingungan juga awalnya menghadapi, mengatasi, sonaha do mengatasi COVID-19. Tidak ada. Ada banyak yang runtuh usaha. Ada banyak orang yang harus meninggalkan kota kembali ke desa. Halani lang mampu be bertarung di kota. Lang adong be horja. Lang huboto anggo GKPS Padang Bulan on, domma piga KK na mulak hu huta on halani pandemi on. Paksa marjuma use. Ada banyak penghasilan yang berkurang. Apalagi daerah nasiam kan daerah kampus, pasti banyak orang yang buka kos-kosan. Somalni sabulan, sada kamar 600 kali 10, 6 juta, hilang. Rapuh. Tapi Bapa Inang, di tengah-tengah kerapuhan kita itu ada Allah yang merengkuh. Ada Allah yang memeluk. Ada Allah yang mendekap kita. Sehingga kerapuhan kita itu tidak sampai kepada kehancuran. Halani sesuatu yang rapuh, dia akan murah hancur. Dan Allah mendekap kita. Allah tidak membiarkan kita hancur. Ketika iman kita semakin bertumbuh dan berbuah, maka kita akan meyakini apa peristiwa yang terjadi pada Ayub, bani Job, itu juga yang akan terjadi bani goluhta. Kesetiaan, haporsayaon ni si Job bani Naibata. Age pe domma buei na manadingkon ia. Age pe pargoluhonni sangat rapuh, marhitei na mate haganup ternakni, bois artani, mate niombahni, hasomanni pe mandaoh. Tapi karena dia tetap yakin pada Tuhan, apa yang terjadi? Dua hali lopit pasu-pasu ni Naibata hubani. Janah kita harus yakin, pasca pandemi on na mambaen hita rapuh, tapi karena Allah mendekap kita, memeluk kita, kita semakin bertumbuh dan berbuah, maka berkat Tuhan, mari kita saksikan, akan berlipat ganda pasca pandemi on. Ai do na maningon dong haporsayaon, pangarapan na sonai ai tetap harus bertumbuh hidup ibagas goluhta selaku halak na porsaya. Itu jangan hilang. Itu bukan cerita, tapi itu adalah fakta Alkitab, fakta perjalanan hidup orang yang percaya. Itu adalah fakta hidup gereja Semakin dibabat, semakin merambat. Ketika dia tetap beriman dan bertumbuh di dalam Kristus. Ase selamat berpengharapan ma banta, bani na imasuki hita Advent na parlobei on, martambah-tambah ma haporsayaonta, martambah-tambah ma buah ni haporsayaon ai, holong samah hita, holong dompak hasoman, dompak Naibata, sehingga mampu hita manlupusi, mandalani pardalanan ni goluhta on dengan satu harapan, kita akan terberkati. Terpuji ma Tuhan. Amin. Diatei tupa somba nami hu Bamu Tuhan, bani hataMu na dob ijalo hanami. Ase Tonduy Napansing ma mambere pangarusion. Tonduy Napansing ma homa na mambere gogoh bannami, na laho mangkagoluhkon hataMu in bani goluh nami siganup ari. Janah Tonduy Napansing ma na manjagai hanami Tuhan, mangondingi hanami humbani hagogohon, humbani dunia on, na sihol mangago haporsayaon nami hu Bamu, songon panjagaMu bani haporsayaon ni kuria i Tesalonika na ijia, gabe boi sidea porsaya janah berbuah ibagas holong. Ai ma Tuhan pangarapan nami, na masa bani goluh nami bani panorang on. Pasu-pasu Ham Tuhan, ibagas Kristus Jesus. Amin. Kuria na hinarga ni Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 96 ayat 8. Bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanNi. Sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong, age nasiam na beribadah i rumah, ase jongjong ma homa bani iananni. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu, na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami, iasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu, bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin iargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuh ni uhurmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Tuhan Naibata Bapanami, tarima kasih ma isombahkon hanami hubamu, halani iramotkon Ham do hanami das hubani tahun baru parkuriaon sadari on. Tangkas do iahapkon hanami buei ni pasu-pasu, na dob ijalo hanami bani panorang na salpu in. Mangelek ma hanami hubamu, gomgomi janah hasomani Ham ma hanami, laho manaksihon hatamu, ampa pararatkon harajaonmu. Pargogoi Ham ma sagala na porsaya hubamu, ase tongtong ibagas hapansingon, ronsi das bani parroh ni Anakmu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Bani na paima-imaon Ham, idop ma uhurmu, anjaha hasomani Ham ma hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa binahenni ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom ma banta, selamat Advent.